Kuya Rab po. Pin ko ang comment ni Kuya Rab. Thank you so much po, Kuya Rab. Salamat po. Di ko ma-ayan. Nasaan na yun, ate? Ba't wala? Di ko ma-pin. Cool. Di ko po ma-pin ang comment ni Kuya Rab. Thank you so much po, Kuya Rab. Ngayon, nagpaalam po kay Kuya Rab na magla-live po ako para po sa salubong po ng aking 19th birthday. Thank you so much po sa lahat po ng bumabate. Yun po, 12 na pala po. Happy birthday to me. Ate. Tsura ko ay. Shout out po kay Mama. Kay Mama. Thank you, Mama. I love you. Happy birthday daw po. Ay. Thank you po. Tita. Wait lang po. Shh. Sir July Paunil. Thank you so much po. Si Sir July Paunil na andito po. Happy birthday, Carla Tupular Vlogs. God bless sa lahat. Salamat po, Sir July. God bless din po. Salamat po sa palipad, Sir July. Salamat po sa pagpasok po sa aking live. Thank you po. Si Kuya Ato, Kuya 1TV, nawala po. Thank you so much po sa support, Kuya Ato. Salamat po sa pagbate. Thank you po. Ma'am Shiyang, salamat po, Ma'am Shiyang. Thank you po always. And bukas na lang po ang message ko. Salamat po. We love you po. Sir William, salamat po. Sir William Enriquez, salamat po. Hala, grabe. Happy blessed birthday, Carla. Wishing a clear path to your success. Thank you po. Grabe, sobrang dami nyo po. Wait lang po. Sir William, thank you so much po sa palipad. Wait lang po. Salamat po sa suporta. Simula noon hanggang ngayon. Di nyo po kami binibitawan. Kaya, thank you so much po. Si Kalingap Jomar, happy birthday po. Thank you po. Salamat po. Love you po. Love you po. Thank you po. Love you, love. Thank you po. Salamat po. Thank you so much po. Love pa nga. Si Mamo po ay. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Love. Thank you po. Bye. Nasaan po? Si Love. Shout out daw po kay Love. Kinikilig si Sir July. Hello po, Sir July. Thank you po. Shout out daw po kay Love. Tita Love. Salamat po, Tita Love. Tita Love Summer. Thank you so much po. Kuya. Ayan, si Kuya. Yes. Thank you so much po, Kuya Ruel Matubang. Thank you po sa pagbati. Thank you so much po. Kuya Ruel. And thank you so much po. Punta po kayo bukas, Kuya. Ni Rachel. Punta po kayo. Salamat po. Tita Love Summer Rain. Salamat po, Tita. Tita Esther. Salamat po. Thank you po. Wait lang po. Salamat po. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you po, Tita Gemma Pilais. Salamat po. Kay Tita Love, saan po lechon? Wait lang po. Thank you. Thank you po. Wala po kayong naririnig. Thank you po. Thank you so much po. Sheesh. Sabi po na Sir Jason. Ay! Wait lang po. Hello. Sorry po. Titi.
Shish! Sobrang happy na naman, guys. May pa I love you too. I love you pa nga kanina. Thank you po, Sir Jason Albasan. Thank you po. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Thank you po sa lahat po ng nagbabati. Kalingap Tata. Wow! Mega love shoutout sa lahat kay Ma'am Yang Mi here. Happy birthday ulit, Carla. God bless. Thank you po, Kuya Tata. Punta po ikaw bukas. Salamat po. Thank you so much po, Kuya, sa support, sa pakulay, sa pagbati. Thank you po. Salamat po. Yang TV, miss you, Tata. Miss you daw po, Kuya Tata. Yes. Ang saya naman po ay. Your Mama Cynthia is in the house. Yan, Mama. Thank you, Mama po. Mama, good night na, Mama. Magturog ka na po. Alas 12 na, alauna na. Ihanda mo na po, Mama, ang speech mo sa aga. Thank you po. Ma'am Wow Life TV, happy birthday, Bebe Carla. More blessings to come. Thank you po. Salamat po. Happy birthday na, Carla. Basahin mo lahat ng nagpapakulay. I love you. Opo. Thank you so much po. Yan po. Ulitin ko po. Kila Tita Karen, Tito Andy, Tita Leia Kaleka. Ay, nawawara. Salamat po sa inyong lahat po. Kila Tita Connie, kila Tita Jenny. Thank you so much po. Siyempre po, kila Kuya Rab and kila Kuya Val. Kila Lolo Val. Yun po. Bukas na lang po, ma-message po ako sa and ma-message din po ako sa kanila. Salamat po. Kuya Rab, thank you po. Parati. Salamat po. Carla, bago ka mag-end live, sana may pa-good night love sa ago mo para masarap ang tulog. Thank you po. Sino po yung nag-comment po? Si Mama. Iyakan portion. Cynthia Tupulars. Mama, iyakan portion po. Love you, ate, always. Love you, Mama. Good night na po. Magturog na. Alauna na. Yun po. This is the second time na magbe-birthday po ako sa Kalingap. Thank you so much po sa inyong lahat. Sa support, sa love, na binibigay nyo po sa amin, syempre, sa Jomcar. Tawag niyan. Syempre po, kay God. Unang-una po is, nagpapasalamat po ako kay God sa lahat po ng blessings. Talagang simula noon hanggang ngayon. Grabe po. Sobra pa sa sobra yung binibigay niya sa akin. Sobra pa sa sobra yung dinasal ko. Yung binigay niya. Kaya, thank you so much po sa inyong lahat. Wait lang po. Yun po. Ma-message na lang po ako bukas. Nagtitig. And thank you to Kuya Val and Kuya Rab at sa buong Team Kalingap na gumagabay sa iyo mula nang matagpuan kanila. Stay humble, bebe. Thank you po. Salamat po. Yun po. Sa mga VIP sponsor po ulit. Kila sa Jomcar 18 po. Team USA and Australia. Kila Tita Connie Sanchez. Kila Tita Jenny. Tita Jem Marquez, kila Tita Maylin of Las Vegas, kila Tita Tess of Australia, kila Tita Karen po of New York. Thank you so much po. Kila Tita Lorna Pareño, salamat po. Kila Tita Early Pascual, thank you so much po. Yan, thank you so much po. Ay.
Thank you so much po sa inyong lahat. Nawaraan na naman po akong buhay. Natutungka na po ako. Good night na po. I love you po. Thank you po ulit. Good night, love. Good night, love. Good night po. Love you po. Thank you po. Tita Marla 18, happy birthday Carla Bells. Enjoy your birthday today. God bless you. Yan, salamat po. Tita Marla 18, thank you so much po sa pagbati. Salamat po.